ТӀаккха хӀинца, масала, вай дохорах, вайн къам махках даккхарх лаьцна дуьйцуш а, цхьаболчара бакъдаьхний, иштта сурт кхоллало-кх, кегийчарна хууш дац хӀинца а цуьнан бахьана. Цуьнан бахьана, баккъала а долу бахьана муха ду аьлча, 34-й, 35-й годашкахь бехк-гунахь доцуш, бежнаш дуй, устагӀий дуй бохуш, цӀераш етташ, кулакаш бина махках баьхна нах. Юха и махках баьхна болу нах цхьана цхьацца агӀонашца цӀа юхуш хилла бовдий. Ширван, иштта ду-кх иза? ХӀинца, масала, Нуна бохуш ву сан ден да. И велла ву, цуьнан каш мичахь ду ца хаьа, чуртана дуьйцур дацара вай дуй. ТӀаккха Маьхьтий Ӏаббаза Шелахо а лаьцна, Шелахо тӀаьхьа а веана, как проводник. ЦӀа балийна бу Тазай а, сан ден нана, Махьмуд а, йоӀарий а дуй, уьш. Астрахане кхаччалц товарнякаш тӀехь хьабалийна цо уьш, Ширван. Астраханера махка тӀе кхаччалц баттахь гӀаш хьаихна уьш. Дийнахь Ӏуьйн чу дӀалочкъуш, буьйсанна хьабогӀуш. Хьабаьхкича баттахь Астраханера де, ну, беггал ала хац, оцу седе а хьуьйсуш даладора боху цо, по Полярной звезде ориентироваться деш хьадалийна цо. Хьабаьхкича кулакаш бу бохуш, вай юьртахь буьтуш ца хилла, зазаранахь тоьли а яьккхина, оцу зазаранахь тоьли чохь Ӏийна уьш. Хетий хьо? Ткъа со стен тӀе ван гӀерта аьлча, и тайпа нах дукха хилла. Ведан районехь, Шуьйта районехь, Ножойн районехь. И нах шайн са дан дайна лелаш хилла. И нах фашисташ а ца хилла, Гитлер мила ву хууш а ца хилла. ТӀаккха хӀара тӀом хӀун тӀом бу хууш нах а ца хилла. Но АССР-ийн архив йиссина. И уьдуш лелаш болу нах бу, бевдда лелаш болу нах. 119 бӀе тӀесна уголовно-политический банда ю Нохчийчохь бохуш, хьуьлцахь Албагачиев вахара Москва дӀасведнаш хилла кхоьхьуьйтуш. Хетий хьо? ХӀинца хьо Москва дӀакхаьчча онда ма ду, бӀе тӀесна отряд ю лаьмнашкахь, Гитлер хьаваре хьоьжуш. Хетий хьо? ТӀаккха легло на стол. Юха цхьаберш, мацалла ца бала эцига шаьшка кхаьгна хьадаьхна бежнаш, цара хӀинца ма хилла колхозаш. ТӀекхетий, эцига бежнаш дуьгуш хилла, устагӀа буьгуш хилла, бандитизм, погром, цхьаверг дӀо маьлхий Гуьржийчу а доьлхуш хилла. И вообще болезненно ма ду Сталин, Гуьржийчуьра хӀума яхьар. И дерриге гул а делла, хилла хӀума ду хӀара, тешнабехк, кулак бохург хӀун ду, ас боху, бабе, и нуна бохург, иштта и вехаш стаг вара и, дера вара-кх боху чабан. Ткъа дӀогара Москвара хьан резолюци муха хилла? ХӀокхул говр елахь а, оццул устагӀа белахь а, раскулачить. ТӀаккха говр йоцуш наг хьерерг раскулачить, хьера дӀогиг. Россия хьан яккхий ветряные мельницы, алссам пайда а беш. ХӀокхахь эца хи тӀе йиллина йолу кӀаркӀар цо хӀун пайда беш хилла яра стагана? И ерг кулак, кулак. Хьаста цхьана сведенеш тӀе хьуьйсуш Ӏа тхо 44-й годехь бохайначу наха юкъехь, 40 шо кхаьчча, 50 шо долуш гӀенетта бахана нах чӀогӀа кӀезиг бу. Хетий? Хьагойтуш бу по спискам, сколько женщин, сколько мужчин, возраст. КӀезиг бу. КӀезиг хӀунда бу? Оцу 30-й годашкахь Ширвани хӀаллакдина бу. Хетий? ХӀаллакдина. ХӀоллам хӀара чурт хӀинца гой хьуна, массеран чохь ву-кх вайнарг а ву, велларг а ву, чурт доцуш байнарг. ТӀаккха иштта оцу нехан безамна, оцу нахана тӀехволче а доӀа дайта аьлла, иштта кхоьллина хӀума ду хӀара. Без проверки ду хӀара, и стаг хьалоций, дӀа а виге хӀаллакдеш зама хилла иза. ХӀунда и гӀазгорш яй валийча, церан план кхочуш хир яцара. Царна план тухуш хилла, хӀокхул нах дуй хьуна хьалеца, хӀокхул молланаш хьалеца, хӀокхул кулакаш бен дӀабахийта бохуш, оцу кепара дуй хьуна и харц зама хилла. И харц зама йийцича бен тахана вайна хӀоьттина йолу хӀокху замана чам хаар ца нисло вайна. И йийцича бен, аьхниг халча бен, мезачун чам ца хаьа бохуш. Ширван, ахьа дика аьлла тӀаккха. ХӀара хьан нехан санна дика хӀума а ду, пайде хӀума а ду, тӀаккха. Белларш дагабахкар, уьш биц ца бар, тӀаккха царна чурт хӀоттар иза. Хьан нехан санна пайдехьа Ӏиттелла тӀе. ХӀинца, алхьамдулиллахӀ, хӀинца вай маршо ю, маршо ма яьллинехь, уьш вай биц ца бар, иза тӀаккха хьекъал хилар ду, лела хаар ду, тӀаккха Дела реза хӀокхунна а хуьлда, Дела реза вай массарна а хуьлда, хӀара хазна сан дика хӀума ду хӀара. Дала тӀаьхьенна дика дӀадоьлхуш Дала аьтто бойла. Муьлхха дӀабуьйш кхара лайна бала, новкъа ваха а бохкуш, вай белла нах дӀавихна. Иштта Дала латтавелла вайна могушаллица. Хьуна Дела реза хилла, и вай цигахь байна беллачарна чурт хӀоттийна, иштта дагбаккхар. Дикачу ойла а еш, тӀаккха хьаналчун, дикачун. Цхьаьнгара сакхт даьллехь а дуй, цунна тӀаьхьа лен а ца луьйш, хьенех, иштта ду хьуна аьлла, вовшах дага а довлуш, цхьа йиша-ваша санна вай хилахь, вайн барт хилахь, вайн юьртан тӀе а, махкан тӀе а юьхьӀаьржо яхар яц аьлла хета вайна. Дела реза хила хьуна, ахьа дика элира. Вайн некъаца вайн делла адам мацалла ца делира, вон дукха дерг кхузара махках дохорна ла ца делла, некъаца леш берш. Оцу шина-кхаа дийнахь белларш мацалла ма ца белла. А дӀакхаьчча мацалла балар вайна хууш ду, аша са дийчий, ша дерг хууш ду. Оццул суна цӀа догӀучу хенахь, 56-й годехь, кхо, уггар хьалха Сайд Хьамзат хадам цӀа догӀучу хенахь, и цӀа маца кхочу бохуш, аса хьийзор суна дагадогӀу, сан да-нана а, кхин берш а. ХӀунда аьлча цара дукха дийцарна, кхуьнга сатийсар ду и. Оццул хӀара бешаш мохк хилар, хӀара бешаш мохк хилар вай дайшна ду и. ТӀаккха кегийчарна хаа дезаш ду хӀума хӀара. ХӀара мохк а шен буй а, хӀара Ӏалашбан безай а, хӀара ларбан безай а. Вайна хилларг а. Дина кхано нисса, дерг ширван дийца йоьш яц, вайн массарна гина ду. ХӀара хьалха шуна баркалле, хӀара музей кхоллале, хӀара хьалелош шуна баркалле. Вай кхоъ бу чурт доцуш, кош бан боцуш. ДаьӀахкамаша вай кхоъ бу вайна. ТӀаккха Казахстане да-нана дайна. 39-й годехь Хабаровскехь кош доккхуш, Москва тӀом болабелла, и тӀом бечу меттехь дирзина вай ваша ву. ТӀаккха чурт доцуш, хӀинца, хӀинца. Халонаш массарна гина, ткъа Дала тӀаьхьенна халон ма гойла, хӀара паргӀато а ма йоккхуйла. Амин. ХӀайван бакъехь. Вай хӀинца дош луш, кхин хӀокхунах митинг дӀаяржаеле, доӀа дийр дара-кх вай. Алхьамдулиллахи раббил аламин. Сами Фатиха.